Bonjour les enfants. Installez-vous bien confortablement, ouvrez grand vos oreilles et laissez votre imagination vous emporter. Aujourd'hui, nous partons pour un voyage incroyable dans un petit village au cœur de l'Afrique. C'est un endroit magique où les arbres parlent quand la lune brille et où la générosité fait naître des merveilles. Voici l'histoire de Binta et la petite calebasse magique. Dans le village de Kachuna, entouré de grands baobabs et d'acacias dorés, vivait une petite fille nommée Binta. Courageuse et toujours souriante, elle se réveillait bien avant tout le monde. Alors que le coq dormait encore, elle balayait déjà la cour, donnait des graines aux poules et chantait pour rendre le travail plus léger. « Soleil, soleil, guide mes pas, que l'eau du marigot soit claire pour moi. » Chantonnait-elle doucement. Son meilleur ami, Yaro, un garçon drôle et un peu gourmand, arriva en bâillant bruyamment. « Binta, tu chantes trop tôt. » Même le coq n'est pas encore levé. Binta se mit à rire. « Si je chante, le travail devient un jeu. Allez, viens, on va chercher de l'eau au marigot. » Sur le chemin, sous le soleil qui commençait à chauffer la savane, Yaro remarqua quelque chose d'inquiétant. Le marigot, ce petit point d'eau si vital, était plus bas que d'habitude. Les pierres du fond, normalement invisibles, apparaissaient sous la surface. « Oh non, l'eau diminue encore, » dit-il, le front soucieux. « Si ça continue, nous aurons soif, et les animaux aussi. » Binta devint silencieuse. Son regard se posa sur les empreintes d'animaux tout autour du marigot. Il y en avait des petites, des grandes, des profondes et des légères, toutes convergeant vers ce point d'eau qui se réduisait. C'était la preuve que toute la vie de la savane dépendait de cette eau. « Tu as raison, Yaro, » murmura-t-elle. « La savane nous observe si elle souffre. » Nous souffrons aussi que ça de retour au village. Leur seau à moitié vide, ils trouvèrent Mère Nala, la sage du village, assise à l'ombre d'un acacia. Elle était entourée d'un nuage de poussière d'or et où dansaient de petites lucioles du matin. Elle leur sourit avec douceur. « Je vous attendais, petits enfants du soleil. Suivez-moi. Quelque chose vous appelle. » Intrigués, Binta et Yaro la suivirent. Mère Nala les mena vers le plus ancien baobab du village, un arbre immense, un véritable château de bois, si large que 10 maisons auraient pu tenir à l'intérieur. Ses branches semblaient toucher le ciel et ses racines s'enfonçaient profondément dans la terre, comme les secrets du monde. En s'approchant, les enfants sentirent une étrange vibration. Le baobab semblait respirer. Puis, une voix grave et amicale, douce comme le vent dans les feuilles, s'éleva de l'arbre. « Qui porte un cœur pur, que l'arbre entende. Qui porte une main douce, que la magie se rende. » Yaro sursauta, se cachant derrière Binta Nyavli. « Est un arbre qui parle ?» Mère Nala posa une main rassurante sur son épaule. « Ne crains rien, petit. Le grand baobab ne parle qu'aux enfants qui respectent la vie. » Alors, Binta et Yaro virent quelque chose briller au pied de l'arbre, dans un creux tapissé de feuilles douces. C'était une petite calebasse, mais pas n'importe laquelle. Elle était d'un or éclatant et portait des dessins anciens gravés sur sa surface, des gouttes d'eau, des étoiles scintillantes, des empreintes d'animaux et des visages d'enfants qui riaient. Mère Nala la prit délicatement. « Cette calebasse s'appelle Dunia, ce qui veut dire le monde. Elle est très puissante, mais elle n'exauce qu'un seul vœu dans une vie. » Alors, réfléchissez bien avant de parler, Yaro pensait déjà à une montagne de mangou, à une rivière de jus de bissap. Mais Binta, elle, ne pensait ni à elle, ni à son amie. Elle pensait aux marigots presque secs, aux animaux assoiffés à tous les villages qui, comme le sien, manquaient d'eau. Elle s'agenouilla devant Mère Nala, posa sa main sur la calebasse d'or et ferma les yeux. D'une voix claire et déterminée, elle fit son vœu. « Je souhaite qu'il y ait assez d'eau pour tous les enfants, tous les villages et tous les animaux. » Pour toujours, à peine eut-elle prononcé ces mots que la calebasse se mit à vibrer très fort dans ses mains. Une voix mélodieuse en sortit, comme le murmure d'une source. « Le monde ne peut vivre sans partage. Ton vœu est grand, ton cœur est sage. » Soudain, la lumière de la savane changea. Le soleil se voila, non pas par peur, mais par respect. Un esprit, bleu et transparent comme l'eau la plus pure, apparut entre les immenses racines du baobab. C'était Célé, l'esprit doux de la savane. Il regarda Binta avec des yeux bienveillants. « Binta, ton souhait est noble, mais la magie exige une preuve. Beaucoup souhaitent recevoir, mais peu sont prêts à donner. Pour que la savane soit protégée à jamais, me promets-tu de toujours aider les autres, même quand la magie aura disparu ?» Binta posa sa main sur son cœur, sans une once d'hésitation. « Je le promets. » Ce serment sincère sembla résonner dans toute la savane. Un à un, les animaux sortirent de la brousse et s'approchèrent du grand baobab.
Calo l'éléphant, immense et protecteur. Barry doucement. Je protégerai l'eau avec ma force, Simba le lion. Puissant mais au cœur tendre, rugit fièrement, je garderai la source du courage. Dabou le singe. Joueur et bavard, sauta sur une branche et moi, je raconterai ton histoire partout dans les arbres pour que personne n'oublie. Enfin, Tiga la tortue, la plus lente mais la plus observatrice, avança pas à pas, et moi. Je me souviendrai. Pour ceux qui oublient, tous les animaux étaient unis par la promesse de Binta. Alors, un miracle se produisit. Le ciel, qui était clair quelques instants plus tôt, s'ouvrit comme un grand tambour. Une pluie magique commença à tomber. Ce n'était pas une pluie forte qui effraie, mais une pluie douce qui caressait la terre, les arbres et les visages des enfants. L'eau pénétra dans le sol sec, forma un petit ruisseau qui se mit à chanter. Ce ruisseau grandit, devint une source jaillissante. Puis, derrière la colline qu'on appelait la colline des échos, un immense lac apparut, bleu et scintillant sous le soleil revenu. Les enfants du village, attirés par le bruit, accoururent et se mirent à crier de joie. Le lac. Le lac, y a un lac maintenant? Ils plongèrent, s'éclaboussèrent, riant aux éclats. Les arbres devinrent d'un vert intense. Des fleurs de toutes les couleurs poussèrent en un clin d'œil, et les oiseaux revinrent en cercle, dansant dans le ciel en signe de célébration. Même les toits de chaume du village brillaient, comme si l'eau chantait encore sous forme de lumière. Mais la magie de Dunia, la calebasse du monde, ne s'arrêta pas au village de Kachuna. Le vœu de Binta était si généreux qu'il voyagea avec le vent. Partout dans la savane, les marigots se remplirent. Les rivières se remirent à clubiculer plus vite, emportant la promesse d'une vie nouvelle. Dans les villages lointains, les gens sentirent l'air devenir plus humide et plus doux. L'esprit s'est les souris à Binta, ton vœu à voyager, Binta. Parce qu'il était sincère, quelques semaines plus tard, la vie avait repris son cours, joyeuse et paisible. Un jour, un enfant d'un village voisin arriva à Kachuna, l'air fatigué, portant un seau presque vide. « S'il vous plaît », dit-il d'une petite voix, « chez nous, le puits a encore baissé. » Binta ne chercha pas la calebasse magique. Elle prit sa propre petite calebasse, celle qu'elle utilisait tous les jours, et dit avec un grand sourire « On va t'aider ». La magie était un cadeau. Mais le partage, c'est notre devoir. Elle courut remplir le seau de l'enfant au nouveau lac. Voyant cela, tous les villageois de Kachuna prirent leur seau et aidèrent à en remplir 10 autres pour le village voisin. Yaro, en regardant son ami organiser l'aide, lui dit « Finalement Binta, ton cœur est encore plus magique que la calebasse. » Et voilà les enfants. La véritable magie ne se trouve pas dans les objets, aussi précieux soient-ils. Elle vient de la bonté, du courage et surtout, du partage. N'oubliez jamais, quand vous aidez les autres, vous faites sourire le monde entier. Si vous avez aimé ce conte, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à partager cette vidéo pour que l'histoire de Binta et de sa calebasse continue de chanter dans tous les cœurs. Merci d'avoir écouté et à très bientôt pour une nouvelle aventure.